Molweni bangcwele, ndiyanamkela kwiveki yethu yesithandathu. Sisaqhuba kwesi study sethu sencwadi yesibini kaPetros. Namhlanje siku-verses 8 and 9. But mandifuna nje uqala ngoxolisa ilizwi lam libundongondongo kuba ndinefiva, but hopefully alizunihlupha kakhulu. Sizoqala ke ngoyifunda ii-verses zethu, then sivule ngomthandazo. Masizifunde. Kuba xa zikhoyo ezo zinto kuni zisanda, zinenza ukuba ninganqeni, ningabi ngabaswele isiqhamo ekuyazini iNkosi yethu Yesu Kristu. Kuba lowo zingekhoyo kuye ezo zinto, uyimfama, ubona luzizi, ekulibele ukuhlanjululwa kwezono zakhe zakudala. Masithandazeni. Bawo, siyabulela ngokubana usibonise inceba yakho ngokusihlambulula ezonweni zethu, ukuthumela unyana wakho Yesu Kristu iNkosi yethu ukubana aze emhlabeni aphile ubomi ebekumele ubana buphilwe sithi ngendlela ekumele ubana iphilwe sithi. Bawo, wafa ukufa obekufanele thina, konke oko ekwenzela ukuze sikwazi ukuhlanjululwa ezonweni zethu, ukuze sikwazi ukuba ne-relationship kunye nawe. Bawo, siyabulela ngezo nceba zakho. Siyathandaza bawo ukubana usikhuthaze emphefumlweni wethu ukuba sikukhuthalele ukukhula kukholo lwethu. So bawo, yiba nathi namhlanje xa soqala esi study sethu, uvule iindlebe zethu neentliziyo zethu ukuze sikwazi ukulamkela ilizwi lakho. Usebenze bawo ngomoya wakho oyingcwele kwimpilo zethu zonke, ukuze sikwazi ukutshintsha apho funeka sitshintshe khona, sikhule apho funeka sikhule khona, ukuze kuzukiswe igama lakho ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Okay, so xa siqala phaa ku-verse 8, siyabona ukuba le verse iqhubeleka from eza verses besikuzo last week. Iqala ngokuthi kuba xa zikhoyo ezo zinto kuni. So la kuba usibuyisela back, usibonisa ubana sisizathu esiqhubeka from into ebithethwe before. So last week besifundile ngeza zinto apho besibizwa ukuba masikhuthale ekukhuleni kuzo. Besifunde ukuba masikhuthale ekongezeni kukholo lwethu isidima, ukwazi, ukuzeyisa, umonde, ukuhlonela uThixo kunye nothando. So apha uPetros uyaqhubeka asinike isizathu sokuba kutheni kufuneka sikhulile kweza zinto, kutheni kufuneka sikukhuthalele ukukhula kweza zinto. So uthi xa zikhoyo ezo zinto futhi zisanda kuthi, kuye kube khona into eyenzekayo kuthi. But before sifike kule nto eyenzekayo, ndifuna siqaphele ukuba ezi zinto kumele zande. It's not enough bana sithi zikhona, but no, kufuneka zande. So again, kukho ukukhula ukulundelweyo ukuthi sonke kwezi zinto. Akukho mntu onokuthi hayi sezanele kum. Khumbula phaa ku-verse 4 besithe ukubana sikhulela ekubeni sibe ngamadlelane kwisimo sobuthixo. So sikhulela ekubeni siye sifana kunye noYesu ongumsindisi wethu. And so akukho mntu ukuthi onokuthi hayi mna sendifikile. Sisaphila apha kulo mhlaba sikuwo, kuyohlala kukho isidingo sokuba sikhule kwezi zinto zande kuthi. Now uPetros uyaqhubeka ke athi ukuba ezi zinto zikho kuthi futhi ziyanda kuthi, then ezi zinto zaya kusinceda ekubeni singenqeni, singabi ngabo baswele isiqhamo ekuyazini iNkosi yethu uYesu Kristu. Now into engabonakaliyo kakuhle kwinguqulelo yethu yesiXhosa yokuba okwakonqena kuhambelana nokwakuyazi iNkosi yethu ngendlela efana nokubana okwakuswela isiqhamo kuhambelana nokuyazi iNkosi yethu. I think into ndizama uyithetha izocaca kakuhle xa ndisithi indlela ecacileyo, ecace bhetele yokufunda la verse
ibinokuthi kuba xa zikhoyo ezi zinto kuni zisanda zinenza ukuba ninganqeni ekuyazini iNkosi yethu uYesu Kristu. Ningabi ngabaswele isiqhamo ekuyazini iNkosi yethu. So both okwakonqena kuhambelana nokuyazi iNkosi njengobana nokwakuswela isiqhamo kuhambelana nokuyazi iNkosi. So xa zikhoyo ezi zinto zinenza ukuba ninganqeni ekuyazini iNkosi, ningabi ngabaswele isiqhamo ekuyazini iNkosi yethu uYesu Kristu. So siyabona ukuba xa ezazinto zingekho kuthi okanye zingakhuli, yinto leyo eaffecta ulwazi lwethu lukaYesu. Khumbula sasithe ukuba la theme yokumazi uYesu ibalekile kule ncwadi. Kuverse 1 sasesibonile ukuba ubabalo noxolo ziziqhamo zokumazi uYesu. Kuverse 3 sasibonile ukuba kusekumazini uThixo apho siye sifumane i-access kuzo zonke ezazinto sizidingayo for ukuphila ubomi uThixo asibizele kubo. Then last week sabona kuverse 5 ukuba ukwazi yenye yezinto ekumele sikukhuthalele ukuba sikhule kuko. So apha siyabona ukuba xa zingekho ezazinto besifunde ngazo last week, ezazinto remember besithethe ngazo one by one, isidima, umonde, ukuzeyisa, zonke ezazinto xa zingekho okanye zingandi kuthi, then siye sibe ngamanqenerha ekumazini uYesu. Siye singabi nazo iziqhamo zokumazi uYesu, meaning that xa zikhona futhi zisanda siye sikukhuthalele ukumazi uYesu futhi sibe nazo neziqhamo ezibonakalisa ukumazi uYesu oyinkosi yethu. Uyaqhubeka ke kuverse 9 uPetrose athi kuba lowo zingekhoyo kuye ezo zinto uyimfama, ubona luzizi, ekulibele ukuhlanjululwa kwezono zakhe zakudala. So apha sibona umuntu onamehlo kodwa ongaboni kakuhle ngokomoya, that is spiritually. Iinyaniso zikaThixo ziphambi kwakhe kodwa akanako ukuzibona kuba amehlo wenhliziyo yakhe aluzizi. Ulwazi analo aluhambelani nenhliziyo yakhe okanye nokuphila kwakhe. Umuntu obona luzizi ke ngumuntu lo oziphuthaphuthayo indlela zikaThixo kuba akhange akhule ekumazini uYesu. And so indlela zikaYesu ziluzizi emehlweni akhe. Uphila enokuthandabuza kwizinto ngezinto zikaThixo. uPetrus uthi lo muntu ukulibele ukuhlanjululwa kwezono zakhe. Meaning ngumuntu lo omana ezinikela kwizono ahlanjululwe kuzo. Ngumuntu lo ongasenawo umbulelo enhlizweni yakhe kuYesu ngokuba uYesu wamfelayo. Ngumuntu lo olulibeleyo uthando lukaThixo, ozilibeleyo inceba zikaThixo. Umuntu okulibeleyo ukuhlanjululwa kwezono zakhe ngumuntu ongakhange akukhuthalele okwakukhula kwesasidima besifunde ngaso last week. Ngumuntu ongakhange akukhuthalele ukukhula ekuzeyiseni. Ngumuntu ojongela phansi abantu abawileyo endaweni yokubana abathande kuba ulibele ukuba nokwakhe ukuhlanjululwa kwakungumsebenzi wenceba kukaThixo. So yeah, ipicture yomuntu lo esingarhaleliyo ukuba kuthiwe singuye. So masingene kwi-application yethu. I-application yethu izoba mfutshane. I-application yethu namhlanje ndicela ukusikhuthaza ukuba sibuyele back phaa ku-verses 5 to 7 kuba ezi verses zethu zanamhlanje zisibonisa ukuba xa singakhuthaliyo, xa singamameliyo la verses 5 to 7 kuye kwenzeke ntoni kuthi. So ngokwe-application yethu
cela ukusikhuthaza ukubana masibuyele back phaa kweza verses 5 to 7 siphinde sizifunde eza verses umuntu ngamnye, sithathe ezazinto nganye sithandaze simcela uThixo ukuba asincede ukuba sibone indlela esinokhula kuzo. So ngathi bawo ndifuna ukukhula ekholweni kukholo lwam, ndifuna ukukhula kwisidima sokuphila ngendlela encomekayo emehlweni akho nasemehlweni wabantu endiphila nabo. Ndifuna ukukhula ekumazini uYesu ongumsindisi wam. Ndincede ndikukhuthalele ukukhangela indlela zokukhula. Ndiphe amandla kaMoya Oyingcwele ukuba ndikhule ekuzeyiseni, ukuzeyisa, umonde, uthando, zonke ezi zinto ziziqhamo zomsebenzi kaMoya Oyingcwele. And so ndincede ngoko ke ngamandla akho ukuba ndizikhangele ezi zinto, ndikhule kuzo. And so also as a way of application Bangcwele, ndiyarhalela ukusikhuthaza ukuba sizame ukuzimemorize ezi verses. Ukuba uyakwazi ukukhumbula amagama wengoma yakho oyithandayo, laculo lakho ulithandayo, ukwazi uwakhumbula amagama wayo ungawajonganga, loo nto ithetha ukuba ungakwazi ukuwakhumbula amazwi wezi verses, uwagcine enhliziyweni yakho, uwazi ngaphandle kokuwajonga. So noba iye yathatha iiveki ukuwafunda, ndinethemba ukuba sonke singakwazi ukuwagcina. So mna xa ndizama ukumemorize ii-verses ndiye ndiqale ngokuyibhala phantsi loo magama ndifuna uwagcina, then ndimane ndiwatsho noba kathathu ngemini de ndikwazi ukuwatsho ndingawajonganga. So if niyayamkela le challenge, ndicela sonke sizameni ukumemorize u-verses 5 to 9. So 5, 6, 7, 8, 9. So zeza verses besizijongile last week kunye nezi verses zanamhlanje. Umthandazo wami ke Bangcwele ngokuba la mazwi asizowagcina ezingqondweni zethu kuphela, kodwa siza kuwagcina ezinhliziyweni zethu abe ngumthandazo wethu, ukubana uThixo asincede ukuba sibe nokukhuthala kwezi zinto asibizele kuzo, ukuze singabi nguye laa mntu besifunde ngayo kuverse 9. So ngethemba ke ubana ubawo uyasinceda. Amen.